Ayuk Lokthung, Dibramata Ayuk Lokthung, Bubugra Ayuk Lokthung, Bubugra Ayuk Lokthung, Khansamotha Ayuk Lokthung, Khansamotha Ayuk Lokthung, Bubugra Ayuk Lokthung, Joining program narak training khabaro 42 family ni 129 buta hambai ruo ini hanya hai semua bezo kami wo je Bishirai Sodar Parawo sang kaisa joining program hanya hai mantu ka 17 nong Pekpajalo Janma Jainagara sang tini hanya hai kaisa IPFT CPM BJP ya karai je tini hanya hai Maharajani je thamchani mari Tripura Mokhobo borok join khaika borok tini chimi sumai tango Maharajani jeda ideology naimane ti borok mani nai bo jakse samung hanai ei buskang ADC chongbario borok Maharajani je mari andro samaru bud nai hai sengbai baksa tai samung khaina nai borok phaimani bagai ang S17 Pekpajalo constituency je candidate ang Ganesh Devruma borok belai khe hambairo borok no chung khabai khobai ya sakso hambai Ni bu muka tamu kata do. Kiting Devruma. Bo para bo. Jaram ko bisai sada para no agi ke jaram para to mane be kalkul ta be bisai sada para ni thanga ingata bisai sada no thanga to Nang tam no nugui hamzaka mane bahai aw ni kaisa nang ko mane belai ke sada mane tam hangkai ba das ni bukra hani se bukra hangkai ba ang bono hamzakai setem to mane siban yakari rajuna ro khaita hambai Ingke tabuk neng sini borong tamu kok kesana musuh kok je tabuk bo alga phaya tongko phaya bo tongko bo no bo jatu na hani bo sarong no jatu na rajuna hamzakai bono bodu nang ta andra si nang la joi acha hambai neng agi bo party khai chong mani Itu koni kelai cuma tak kasih ham. IPP ini. Tahu kesengwa bu karena hamza tu, bono amma ya kari sengwa bu karena muktinya hina bagi bono ya kari sengwa tak apa jata. Kodo dos nunggu, mokol ni mukti pakai bini mukti nunggu ya bah kena tahu bono risinai, bukan, andro sobu risinai.